Mu gihe c'amatora harakunda kwibonekeza ikoreshwa ry'ugwaruka mu bikorwa bitandukanye vy'imigambwe. Rimwe na rimwe iyo bidatunganijwe neza hadukamwo umubano mubi kugwaruka uturutse ku kutihanganiranira kubera kudasangira ivyiyumviro vya politike. Aha tugatanga akarorero ko mu myaka yahera aho ugwaruka rwashamiranye rugasotorana mu mvugo canke mu ndirimbo n'imvyino. Muri kino kiganiro tugira turabire hamwe ingene umubano wifashe hagati y'ugwaruka rudasangiye ivyiyumviro vya politike muri kino gihe Uburundi buriko bwegereza ico kiringo gihambaye ku buzima bw'igihugu n'Abarundi, kuko ariho bitorera indongozi zizobatwara. None nivyo ibikorwa vyoshobora gutosekaza uwo mubano w'ugwaruka? Hariko hakorwa iki kugira ugwaruka rudasangiye imigambwe ntiruzocanemwo? Uruhara rw'abanyapolitike barongoye imigambwe ni urwahe mu gukinga kugira ugwaruka barongoye ntirucanemwo? Ngivyo ivyo tugiye gushimikirako muri kino kiganiro, aho tubashikana mu ntara ya Ruyigi. Ugwaruka rwo mu ntara ya Ruyigi ruvuga ko muri rusangi umubano hagati yarwo wifashe neza, ko rimwe na rimwe indongozi zibasanga ku rubuga kubaha izo nyigisho. Bakongera ko muri kino gihe bariko bitegurira kwinjira mu bihe vy'amatora batekanye. Uru n'ugwaruka rwo muri komine Nyabitsinda ku mutumba wa Ndago mu ntara ya Ruyigi. Umubano wifashe neza, na cane cane nko muri ibi bihe twimirije amatora. Nukuri ugwaruka tubanye neza, turasangira akabisi n'agahiye, kuko igituma ivyo bituranga twararose inyigisho zitandukanye mu migambwe dusanzwe duhurikiyemwo. Twarigishijwe neza yuko uku kubana neza ivyo bituma dushika no kwiterambere. Mu yandi majambo, ukuntu twimirije amatora tubanye neza, nta ngorane nimwe kweri, ibintu bimeze neza, wanashaka turi kukivi mu butandukane bwacu. Umubano umeze neza kuko nta nduru ndahabona. Wifashe neza, je nta ngorane mbona, umutekano n'amahoro, je nta basore abandi mbona kuri uyu mutumba wacu. Muri rusangi ku mutumba wacu wa Ndago, ugwaruka rurabanye neza n'abandi badasangiye imigambwe, kuko barasangira akabisi n'agahiye, baratemberanira, baraguranana n'udufaranga. Ikibano vraiment muri rusangi ntaco kibaye, barahana akabisi n'agahiye, baracaniranira ingero, bimeze neza kabisa. Ku bijyanye n'ibyo, nta ndirimbo z'ibijyanye numva, kandi nta bashyamirana, kandi nta bagwana, kandi nta batukana bariho. Abaturongoye bama bari baturi hafi mu kuduha impanuro, mu kutwereka yuko Uburundi rusangiye ari impetso ya twese, tutworyana turi bamwe, ku kudasangira ivyiyumviro, mudasangira ivyiyumviro taba ari umwasi wawe. Rero mu yandi majambo, abo baturongoye baratwama hafi, bakatwereka neza yuko gufatana mu nda byo bituma igihugu cacu dushika kuri ya mbono kazoza y'Uburundi bwifashe muri 2040, ubundi butembere muri 2060. Gutyo bakatwigisha kuja hamwe muri ubwo budasa bwacu, bakama baturi hafi mu kutwereka ingene twobana mu budasa bwacu. Novuga inyigisho zirahari, kuko abakuru b'imigambwe baragendera abanyamigambwe baba batwara, bakabaha inyigisho zo gukundisha igihugu, bakanabereka inyifato nziza bokoresha, na cane cane mu gihe c'amatora, kuko usanga ari ikiringo usanga kigoye, na cane cane kugwaruka, bivanye n'abanyepolitike baba babatwara, kuko hari abo usanga bamwe usanga bariko barabakoresha ukutariko. Ikirangamisi kijanye n'amatora, nko ku bwanje ntaco ndakizi, ko ntaco ndabona kabisa, noba mbeshe. Nubwo bashima uko uwo mubano wabo wifashe muri rusangi, bamenyesha ko atavyama vyera, kuko baravye ivyabaye mu myaka yahera vyerekanye ko hari aho bishika umubano gatosekara. Ibiringo biheze biva n'igihugu ashaka kiri mu shashane, ndavuga mu bihe vya kahise kagiye karanga igihugu, amatora ageze abene igihugu imitima ntiyatekana kabisa, bavuga bati turanyari. Ariko ubu kubera igihugu ipanze harimo amahoro n'umutekano, baravuga bati kandi twari tusanzwe tunabanye neza, taratevye tuze kwiyemereza indongozi zacu. Mani majambo aravyiteguriye, nta ngorane nimwe, haravyiteguriye neza. Ukuvuga mu myaka iheze ivyo vyagiye biba mu zindi ntara, ariko nk'ini wacu nukuri nta vyabaye. Ariko ahandi twaravyumva ko mu gihe wasanga ugwaruka ruriko ruraba ibikoresho vy'abanyepolitike, ikibabaje baheza kubahenda, bakabahendera mu bintu bitandukanye n'amategeko y'igihugu. Bo barya babahenze baba bafise amaviza, bafise n'izindi mpapuro n'ibiki, ibintu biza kuyangara babigiriye mbwa rwagwaruka kubera. Rwo rwatagwi rutaba rurigeza rwo rusigara rwota umuriro rubura kivugira mani majambo rwahenzwe namwe bashaka gushaka kunyungu zavyo. Twagiye tuvyumva ahandi, ariko n'ibintu vyagiye bigaragara. Nta vyera ngode, ariko mu biringo biheze niho amatora yimirije hakunda kuba ugudahuza, hakaba ibintu vy'ingwano, rwaruka rw'umugambwe kanaka n'undi kanaka, ugasanga hariko haraba ibintu vy'ingwano, bagakubitana bamwe no gufungwa bakanafungwa. Ariko ubu tubona umengo hariho ihinduka. Bo muri iki gihe sinovuga yuko indirimbo zitabaho, zirabaho, mugabo nta buremere burebure par rapport yo mu biringo biheze. Tugereranije mu biringo biheze, ubu n'abazivuza bazivuza nko mu kabare, cyangwa umuntu agasanga ariko ayivugiriza muri carte mémoire ya telefone cyangwa mu karadiyo, kandi nta cyuka kirekire bitera. Inyuma y'ibi vyiyumviro vya bamwe mu rwaruka rwa muri komine Nyabitsinda, twifuje kumenya uko abaserukira runo rwaruka ruhurikiye mu migambwe itandukanye mu ntara ya Ruyigi babona uno mubano. Mu migambwe ya Uprona, CNL na APDR bavuga ko gushika ubu icuka ari ciza, atabatoteza abandi. Yamara baragaruka kuri bimwe bimwe bibatera amakenga. Bikorimana Alexis atwara urwaruka rwo muri JRR mu mugambwe Uprona ngo baragerageza kubaha abo mu yindi migambwe, nubwo bo bishika bakaburabuzwa n'abajejwe intwaro iyo bateguye inama kandi baba babimenyesheje. Umugambwe wa Rwagasore, umugambwe w'abadasigana Uprona, ku ruhande rw'ugwaruka ubu twobishima tugereranije no mu myaka mike cyane iheze, aho twovuga nko guhera nko mu za 2015 niho twabonye ibintu byari biteye ubwoba, aho wasanga ugwaruka rutavuga rumwe n'urundi rwaruka rwo mu yindi migambwe, wasanga hari icuka kidasanzwe, ndetse no kuja kwibarabara ufise ikimenyetso kiranga umugambwe wiwawe, nka je nk'umugambwe w'abadasigana Uprona, wasanga ari ibintu bigoye cyane, kuko urumva amajije kwambara ico kimenyetso imba nerekanye icondi, ugaca usanga nk'umuntu ari mu wundi mugambwe ntibimuguye neza, ugasanga we yaziga yuko turi kumwe mugabo atari ivyo, agaca abona aho ndi reko musaba, bigaca bitangura kuba ibintu bicankanye, ukaja usanga ngo ntitwokwicarana ngo nabanaka. Mugabo no munsi ivyinshi turabihurirako, hari ibintu vyinshi bigenda biduhuza, twovuga bijanye n'ubuzima tubamo ubu bwa misi yose. Ubu kurabana ibitsure si kirenga naho atanyambo ibura gahunzi. Majambo make, abajerere bo mu Ruyigi barubaha iyindi migambwe, kuko nico cifuzo twebwe twe dushaka kubana neza n'indi migambwe. Ntaho turabona ivyo twokwita ngo indenzarugero, wabajere bariko barahohoterwa cyane birenze. Nko ngaha ku mugwa hoho ahanya haduhagaze, nukuri turabishima cyane, uretse gusa ko mu yandi makomine biza birabamwo, mugabo naho nyene abatwara umugambwe baraza baramama bikagenda neza. Ubu twoshima intambwe ubu tugezeko aha ku mugwa mukuru. Na jewe ubwiwanje, umwanya uwo ari wo wose, isa yariyo yose, jewe ndashobora kwambara ikimenyetso c'umugambwe w'abadasigana Uprona, abo duhura nta kibazo na kimwe. Mugani mu yandi makomine sikirenga, kuko tugiye kubiraba, kuko ayo maka ahora aza araboneka, aho tuza twumva ngo naka ngo yahohotewe, mugabo iyo tuvuze biragenda neza. Ubundi bwobwo nta kibazo. Mu makomine amwe amwe ategereye aha ku ntara, nk'ubu hatumwe ko inama, turabizi neza ko tugenda twe dufise ugwete ruba rwasinywe ko n'abatwara ibisata bitandukanye, nk'abajeje umutekano na babura amatari, turagenda bakadusinyira. Muga tumaze gushikayo, cyangwa rwaruka ruba muri iyo komine, bikagorana baza kwiyestara kubera urundi rwaruka rwo mu yindi migambwe. Aha twovuga cyane cyane mbo nk'urwaruka rwo mu mugambwe uri ku butegetsi, badahuta kwemera ko iyo nama iba. Mugabo bobo nibaza ko ari ukudatahura, kuko impapuro ziba zihari, umuntu aba yasavye inama akagenda akabimenyesha, usanga atangorane. Mugabo urwo rundi rwaruka rwogo birabagora gutahura. Ahanini ikintu c'amanama nico gikunda kuburabuzwa. Kaniniya. Ivyo nibishimangirwa na Mfatiyimana Mediatrice, icegera c'urongoye urwaruka rwa CNL mu ntara ya Ruyigi. Nk'ubu kubera tutaratangura ibi na biriya, usanga bamwe bagiye ku matere, usanga umengo tubanye neza, ariko mu myaka iheze nko muri 2020, urumva ingorane ziza kwaduka hamwe dutanguye kuja ku matere mu miyamamazo, bazi ko usanga abasenere tugiye hariya, usanga bariko baratwirukako, usanga batangiye imbonerakure ibiki. Urumva nyene ico gihe ntikiba coroshe cane, kuko nka ba twebwe urumva usanga mu mugambwe CNL usanga rutarekuriwe gukoresha amanama. Ni bya bindi nyene uca usanga baca bavuga ngo ibiki n'ibindi, ugasanga niyo nama naho muvuze ati mwicara ahantu muyikoreshe, uca usanga imbonerakure zuzuye ukuntu nk'uku, ibikorwa bigaca biburagizwa nk'uko, hama tugaca duhagarika, kuko bamwe no mu ndongozi uca usanga bariko barahagwa, usanga bariko barafungwa ibiki n'ibindi. Urumva nyine duca dutekana. Iyo dufise nk'inama dushaka gukoresha, turabimenyesha intwaro, ariko naho tuba twabimenyesheje intwaro, ntikibuza yuko tugaruka tukaburagizwa, kandi tukaburagizwa nyene no mu bajejwe intwaro bamwe bamwe. Urumva icicaro ca CNL cari ngaho mwahaciye aho ugomba ukate nyene umanuka kuri irigi iwacu, cari harya, ariko kubera ibintu vyapararanganye, ubu nta cicaro dufise. Kuri iyo myidogo ya bamwe n'abandi bahurikiye mu migambwe itandukanye bagiriza urwaruka rw'imbonerakure zo mu mugambwe wa CNDD-FDD ko zibabuza mu gihe baba batunganije amanama, Donatien Ndijeje aserukira imbonerakure muri commune ya Ruyigi abamirira kure, kuko kubwiwe izo ari imvugo za politike. Mukamenya ko ikindi abo barongoye urwaruka mu migambwe itandukanye mu ntara ya Ruyigi babandanya banegura ari imvugo n'indirimbo zimwe zimwe zihayagiza umugambwe uri ku butegetsi, zivuzwa rimwe na rimwe mu bikorwa by'iterambere biba vyararitswemwo bose. Ivyo bikabaca intege, kuko ibikorwa biba bifashe iyindi ntumbero y'imyiyamamazo. Tukirimo turatera ibiti aha ku musozi kuri Burundi urambaye, bijya n'ibikorwa rusange bijya bitumigwamo uwo ari we wese. Harabaye igihe kimwe, kubera ko ari ibikorwa, sinzi ko kwaba ari ukuryoherwa, haca hajamo indirimbo z'umugambi uri ku butegetsi. Nawe urumva nyene ico kirungo nibaza ko kitari ngira nticari gikwiye. Niho rero uzubona umwe n'uwundi atawe gufata ikoti aterera ku rutugu ati ndamanutse. Kubera iki? Arumvise normalement turi mu bikorwa rusangi tuba dukwiye kuyaga ivyumviro bigarukiye hagufi, si n'ivyumviro vy'imigambwe. Muri ico gihe ururimbo rw'umugambwe ntirukwiye kuza kumvikana, kuko harimo abantu batandukanye. Nu aruvugije uwo mubaza ati ngaha hari bande, ntabo yomenya. Ashobora guceza akishura ibyo atazi ngo turi babande nyene. Ubwo urumva avuze ngo turi babande nyene, ntabavuze abaribo. Oya, ubu ntibiratangura kuvuga. Akenshi bitangura hajya mu miyamamazo nyene, ntusanga bariko baririmba indirimbo zihishe nyene ngo vyatuzobamesa, ngo gira njavyi. Je nkora ndavyumva uko, mugabo ubu turatekanye. Rimwe na rimwe iyo badutumiye mu bikorwa rusange turavyitabira. Iyo tuvyitabiriye nk'abantu, urumva twumvise bavugije indirimbo z'imigambwe, bw'umugambwe umwe, duca twumva yuko tutagiye mu bikorwa rusange, ahubwo twagiye mu bikorwa vy'umugambwe. Duca twumva nyene twebwe nk'abantu bamwe bamwe tutaba duhengamiye ku ntuze zimwe zimwe, duca tuvuga twe turatashe. Uca ubona umwe umwe yagiye, utamenya iyo yarengeye. Urongoye umuhari w'urwaruka rw'inkerebutsi z'umugambwe wa APDR mu ntara ya Ruyigi, Manirakiza Stanislas, avuga ko iyo habaye mwene izo ndirimbo babima amatwi, bakabandanya ibikorwa vyabo vy'iterambere. Akenshi mu bikorwa rusange zirya ndirimbo zo gusotorana ntizikunda kuvugirwaho, zikunda kuririmba iyo bari nko mu masiporo. Naho urumva yuko tutaba tumaze kuba turi kumwe ari bonyene, uca ugerageza kubima amatwi, kuko birashika ugasanga baba bagomba kugira ngo hagire uwushavura ahava avuga ijambo, gutyo bace babiva. Twebwe mu bisanzwe twamaze kuja no muri atelier itwigisha umubano mwiza wo kubana n'abandi mu yindi migambwe. Baratwigishije imvugo dushobora gukoresha, imvugo zidashobora kubabazanya. Izo rero natwe mu mugambi wacu. Twamaze kubibabwira kugira ngo n'ejo ntihagire umuntu bizoshikira wasange babipfuye n'undi muntu. Ibikorwa rusange turagenda mu bandi no mu makoperative mbere, nubwo biri uko je nsanzwe ndongoye koperative Sangwe. Muri zirya koperative Sangwe hariho koperative ndongoye, nkaba n'urongoye koperative Mvyeyi ku mutumba ihurikiyemwo imigambwe yose cane, nta n'umwe akumiriwemo. Turarima, tukorora ibitungwa. Mu gihe nk'ico c'amatora ngo iyo urwaruka rutahagabiye, hari abanyapolitike bikika mu kiza bakarukoresha ku nyungu zabo. Ivyo bivugwa na Manirakiza Stanislas arongoye urwaruka rw'umugambwe APDR mu ntara ya Ruyigi. Aho nyene mbere twovuga yuko twebwe umugambwe wacu APDR washinzwe muri iyo mvo nyene yo kugira ngo turwanye abantu bashobora kudukoresha mu vya politike, na cane cane kubera twasanze ari twebwe bikorako cane kandi tugasanga bisubiye baraduhenda. Twebwe rero nico gituma twaciye dushinga urwo runani, Alliance pour la paix, la démocratie et la réconciliation, kuvuga ngo ni urunani rw'amahoro, demokarasi no gusubiza hamwe. Twebwe rero turwanya ico cose coza kidukoresha nabi nk'urwaruka mu kuduhendahendesha iki canke kiriya, kugira ngo dusange twatakaje ubuzima canke twinjiye mu bindi bintu ata ntambwe. Murabona nk'ivyigeze kuba ejo bundi Bujumbura, yuko urwaruka rwahakomerekeye rwabaye rwinshi kandi ku nyungu z'ababatumye. Jewe rero novuga nti umunyepolitiki uwo ari we wese muri iki gihe tumije amatora yogerageza akareka guhohotera urwaruka, kuko bijya ni nko kumuhohotera, kuko aja mw'ibarabara akagenda avuga imvugo zitandukanye zibabaza bene gihugu, nabo ugasanga kumbe bafise barababaye, ntibamwihanganira. Bagerageza rero kuza barabakoresha ibyo bashoboye kandi bijyanye n'inyungu z'iwabo mu bisanzwe. Mu ihuriro rikuru ry'urwaruka mu Burundi bamenyesha ko umubano mwiza hagati y'abadasangiye ivyiyumviro vya politike ari inkingi ikomeye mu ntwaro ya demokarasi, ari naco gituma muri kino gihe c'imbere mu matora n'inyuma y'amatora bamiza ko inyigisho ku rwaruka. Josepha Bikorimana arongoye iryo huriro ry'urwaruka mu ntara ya Ruyigi asigura ko mu bikorwa vyabo bahimiriza urwaruka kubana neza mu butandukane bwabo hamwe no gukora ibikorwa vya politike bisunze amategeko. Twebwe nko mu nama nkuru y'urwaruka dutegere tuguma tubaguma hafi kugira ngo tubereke ko atawoja ha ruhande y'amategeko, kubera utanguye gusotora abandi bugiye ha ruhande y'amategeko. Nico gituma aha mu ntara ya Ruyigi kenshi ubona usanga urwaruka rufise umubano mwiza. Gushika ubu nta bavuga nabi aha mu ntara ya Ruyigi tubona. Muri make hariho ibikorwa bitunga biba vyatunganijwe n'imigambwe, ugasanga nk'umugambwe kanaka batunganije ibikorwa aho onye, urumva ntidushobora kubabuza kuvuza izo ndirimbo zabo z'imigambwe. Ariko ibikorwa kenshi bikunda guhuza abantu bose kenshi bikunda kurarikwa n'uburongozi ari muri komine ni musitanteri, ari mu ntara usanga ari buramatari. Muri ico gihe nta ndirimbo z'imigambwe zivuguzwayo, kubera kenshi nanjye ndavyitaba. Yego, gukebura urwaruka rugabe ikintu ciza borekurirwa n'amategeko bagikore, ariko ikiri iruhande y'amategeko ntibagikore. Rero uwuzoza ashaka kubakoresha ibitari kuriwe n'amategeko bazobikora, mu nyuma nibakurikiranwa n'ubutungane bazomutelefona ntazobitaba. Abanyepolitike nabo bashaka gushika ku vyo bifuza bakoresheje urwaruka, twobahanura ko bokoresha urwaruka. Ni vyiza gukoresha urwaruka, ariko mu nzira nziza, ntibarondere kubakoresha mu nzira mbi cane cane zo gusambura, kubera ko murabona ko igihugu kiriko kiriyubaka, kandi igihugu ciyubatse ineza ni kuri twebwe urwaruka. Ntituje mu bikorwa vyo kugisambura, ahubwo tuje mu bikorwa vyo kugiteza imbere. Bo uruhara rwacu rwo mu nama nkuru y'urwaruka, icya mbere cyo muri ibi bihe twimirije amatora, turiko turagwiza cyane kugendera urwaruka, gukoranya urwaruka rwo mu migambwe itandukanye kugira ngo tubahe impanuro z'ingene bazitwara muri ibi bihe vy'imbere y'amatora, kubera ko nivyo usanga bikaze. Tubereke uruhara rw'umwe umwe wese kugira ngo urwaruka rwitegure neza amatora rutariko rurahonyanga amategeko. Hanyuma igikuru twebwe dukora. Ni ukubahuza, hanyuma tugahamagara n'urwaruka kuturondera, kutwitura ubu bafite akabazo. Twebwe turabavugizi, turashobora kuvuga ijwi rigashika kure, akabazo bafise kagatorerwa umuti. Mu gihe ukudasangira ivyiyumviro vya politike bifatwa rimwe na rimwe nk'intambamyi ku mubano wa bamwe n'abandi, buramatari w'intara ya Ruyigi, Tabo Emeransienne, amenyesha ugwaruka k'ubwo butandukane bwago arizo nguvu zibafasha mu kuzuzanya no mu kubaka igihugu. Iyo ndongozi ibanza gushima muri rusangi ingene umubano wifashe hagati y'ugwaruka muri iyo ntara ya Ruyigi. Umubano hagati y'urwaruka rudasangiye imigambwe, kugeza kuri uno munsi, twebwe mu ntara tubona ata ngorane ihari. Abadasangiye imigambwe bose babanye neza kandi barasangira ibikorwa ibi na biriya, ndetse no mu kibano nta ngorane turashobora kumva zahabaye kubera urwarukuru canke ruriya badasangiye umugambwe. Mbere mu bikorwa tugenda tubahimiriza ahubwo kuja hamwe bakarengera ubutandukane bwabo, kuko burya butandukane bwabo bushobora kuba burimwo ingufu zabo, ahubwo bakarengera ivyo vy'imigambwe bibatandukanya, ahubwo bagakoresha izo ngufu zabo mu kwiyubaka, mu kubaka igihugu, mu kwiteza imbere. Jewe nk'ubu natumiye ibikorwa rusange, nta ndirimbo zihaba, nta ndirimbo z'umugambwe zihaba. Rero bisigura ko uwabivuze nibaza ko atatahuye neza, kuko nta ndirimbo. Iyo dushizemo indirimbo, ziba ari indirimbo zitegekanije kuri flash. Nta zindi ndirimbo, nta n'indirimbo z'umugambwe zishobora gukora, kuko tuba twatumiye abenegihugu bose muri rusange, imigambwe itandukanye, amadini atandukanye, bose twese tuba tuvanze. Mu gusozera kino kiganiro, bamwe n'abandi baratera kamo urundi rwaruka uko rwokwigenza muri kino gihe, uko iminsi igenda ariko igihe c'amatora cegereza. Akamo notera kugwaruka, na cyane cyane mu kwitegurira amatora twimirije, nobasaba kugira inyifato nziza n'ikibano ciza kugira ntibasotorane, hanyuma amatora akaba mu mahoro n'umutekano, kuko n'inyuma y'amatora ubuzima buguma bubandanya. Ariko umuntu umwe arasotoranya imbere y'igihe, muca muguma murabana nabi, ukaca usanga no bigumye bicafuza ikibano kugera na manda yihere. Kandi ivyo vy'amatora cari kiringo gitoyi cane kitotegerezwa gucafuza abantu babanye. Akamo notera urundi rwaruka, na cyane cyane muri ibihe twimije amatora yoruranga, ni yuko botahura uko kuda bahuje ivyiyumviro nta ngorane n'imwe. Gikuru ni uko bofatana mu nda, bakitegura amatora neza, bakaja ku kivi, kuko ukuryana aho biro bageze, uretse yuko ari bimwe byo hava dusubiza muri za ntwaro twasezera canke muri bya bihe bibi twasezerera. Nuko bofatana mu nda bakaja ku kivi, kandi amatora ntanabasamaze, kuko inyuma y'amatora ubuzima burabandanya. Tuje ku kivi, hageze naho tuje gutora atanu umwe asigaye imaguko. Ni ibintu tuhabwa n'amategeko, kandi ni ibintu bwizwa shinga mwene gihugu rikurira kuza kwemereza indongozi imurongora amahoro n'iterambere. Je ndabasaba gutuza, batekane. Bumvise bari baciye ngaha, bakumva ati ukubwiye turi injavyi, nkamubwira ati tekana, ivyo vyo kuba injavyi none ntaco bitwaye, ntibiguhomako. Bakubwiye kuri injavyi, tekana, wirenganire, wigire. Co nohamagarira urundi rwaruka ruri mu migambo itandukanye ni uko twomenya ko kino gihe twimirije ari igihe kidasanzwe. Ni igihe kidasanzwe kuko turavye n'ibivamwo biba ari ibintu bitoroshe, nibiza gutuma Umurundi wese aronka ukubaho, kuko biba vyaciye mu matora tukaronka indongozi nziza. Nico nohamagarira urundi rwaruka, nuko twomenya ko kugira ivyiyumviro bitandukanye bitotuma ducanamwo ngo nuko tudasangiye imigambwe, tukamenya ko umugambwe ni ishirahamwe, ikibano naco kirya cahajya ku gatumba naco kiraruta ibintu vy'imigambwe tubamwo, yego. Intererano notanga nk'akamo notera urwaruka rwo mu ntara yacu ya Ruyigi ni uko buca twinjira mu matora. Mwarabonye ko ikirangamisi camaze gusohoka acingene amatora azokorwa. Akamo rero notera urwaruka nuko bokwitegura kwinjira mu matora kandi imitima ituje. Dusanzwe tumenyereye mu gihe c'amatora urwaruka rukoreshwa mu bikorwa bitameze neza, vyo kugumura canke. gutera akandi kajagari. Ico rero twobabwira nuko bokwitegura imitima ituje, hanyuma amatora amaze gutangura bakayategura, bakayajamwo n'imiryango yabo, kandi batekereje bamwe bose bubahiriza abandi ku muce wabo, kuko murumva ko ari imigambwe itandukanye, bamwe bose bazoba bariko bahiganwa n'abandi, ivyiyumviro bizoba bitandukanye, ariko ivyo vyiyumviro ntivyoba intambamye, kuko inyuma y'amatora twese tuzoba dukeneraniye, nabo nyene bazoba bakeneraniye, bazobandanya babana kuri iyo mitumba basanzwe babako. Nico gituma rero tubabwira duti ni ugutegura amatora batekanye, hanyuma kandi batibagiye kuja ku kivi, kuko inyuma y'amatora bazokenera gufungura, batunga imiryango, ndetse babandanye biteza imbere. Ni hano kino kiganiro kigarukiye, tukaba twariko turabira hamwe ingene mu ntara ya Ruyigi umubano wifashe hagati y'ugwaruka ruhurikiye mu migambwe itandukanye muri kino gihe Uburundi buriko bwegereza ikiringo c'amatora, ikiringo gihambaye ku buzima bw'igihugu, aho Abarundi harimo n'ugwaruka bitorera indongozi zabo.